Tu te lèves le matin, tu respires, tu manges, tu souris même parfois. Mais à l'intérieur, tout est vide. Tu avances sans vraiment avancer. Tu fais semblant. Tu parles, tu travailles, tu t'occupes, mais il n'y a plus de lumière. La rupture t'a tout pris. Ton énergie, ton envie, ton élan vital. Tu ne pleures même plus. Tu es juste éteint. Et tu te demandes comment retrouver la joie de vivre quand tout a perdu son sens. Tu vois, ce que tu ressens, ce n'est pas la fin du bonheur. C'est la phase de désintoxication. Tu es en sevrage émotionnel. Ton cœur se désaccoutume de la présence, de la validation, du lien. Et comme tout sevrage, ça fait mal. Mais ce n'est pas un état permanent. C'est une traversée. Et au bout de cette traversée, il y a toi, le vrai toi. Celui qui n'a pas besoin de quelqu'un pour ressentir la vie. Tu ne retrouveras pas la joie d'un coup. Tu vas la reconstruire, morceau par morceau. Et crois-moi, quand elle reviendra, ce ne sera pas la joie d'avant. Ce sera une joie plus pure. Celle de quelqu'un qui a tout perdu et qui a choisi, malgré tout, de revivre. Tu veux aller mieux, mais tu refuses encore d'admettre que tu es en deuil. Parce que oui, une rupture, c'est un deuil. Tu n'as pas perdu une personne. Tu as perdu une habitude, un futur, une version de toi. Et tant que tu n'acceptes pas cette réalité, tu restes bloqué entre deux mondes. Celui que tu refuses de quitter et celui que tu n'arrives pas à rejoindre. Pleurer, avoir mal, se sentir vide, tout ça c'est normal. Tu n'es pas faible, tu es humain. La douleur ne signifie pas que tu régresses, elle signifie que tu te nettoies. C'est le prix du détachement. Et plus tu t'autorises à vivre ce deuil sans honte, plus tu ouvres la porte à la joie de revenir. Parce que la joie ne revient jamais dans un cœur qui nie sa peine. Elle revient quand tu as laissé la douleur s'écouler complètement. Après une rupture, tu vis dans ta tête, tu ressasses, tu analyses, tu tournes en boucle, tu es prisonnier de ton mental. Et le corps, lui, se fige, il devient lourd, tendu, fatigué. Pourtant, c'est par lui que la joie revient. La joie, ce n'est pas une idée, c'est une sensation. Elle passe par le mouvement, par la respiration, par la chair. Alors bouge. Pas pour te changer les idées, mais pour te reconnecter à la vie. Marche, danse, cours, respire profondément. Rappelle à ton corps qu'il est vivant. Quand ton corps revit, ton esprit suit. Et peu à peu, quelque chose en toi recommence à circuler. La joie, ce n'est pas un sourire forcé, c'est un courant. Et ce courant, tu peux le relancer par le mouvement. Pendant ta relation, ton temps ne t'appartenait plus entièrement. Il tournait autour de l'autre, de vos rendez-vous, de vos messages, de vos projets. Et maintenant qu'il est parti, tu te retrouves face à un vide. Ce temps libre, tu le vis comme une punition. Alors qu'en réalité, c'est une liberté. La joie revient quand tu recommences à investir ton temps pour toi. Fais des choses que tu n'as jamais faites. Redécouvre ce qui te plaisait avant. Apprends, crée, explore. Tu dois te redonner un rythme qui ne dépend de personne. Parce que la joie ne naît pas dans la dépendance, elle naît dans l'autonomie. Et chaque minute que tu remplis de toi, c'est une minute gagnée contre le vide. Quand tu souffres, tu te renfermes, tu te protèges, tu t'isoles. Et c'est normal, mais à un moment, tu dois rouvrir la fenêtre. La joie ne revient pas dans le silence total, elle a besoin d'air, de mouvement, de contact. Sors, même si tu n'en as pas envie. Parle, même si c'est maladroit. Ris, même si c'est forcé au début. Tu ne retrouveras pas la joie tout seul, enfermé dans ta tête. Tu la retrouveras dans la vie, dans les regards, les discussions, les sourires, les rencontres. Le monde ne t'a pas abandonné. C'est toi qui t'en es éloigné. Reviens doucement. La joie, c'est le monde qui te répond quand tu recommences à lui parler. Tu crois que la joie, c'est un grand événement, un moment fort, quelque chose d'extraordinaire. Mais la vraie joie, c'est celle du quotidien, celle qu'on ne voit plus parce qu'on court après autre chose. La lumière du matin, un café chaud, une chanson, un silence. Ces petits instants, c'est là qu'elles se cachent. Après une rupture, tu dois réapprendre à les voir, à t'arrêter, à respirer, à dire merci pour les petites choses. Parce que la gratitude, c'est la porte de la joie. Tu ne peux pas être triste et reconnaissant en même temps. Et plus tu dis merci pour le peu, plus la vie t'offre le beaucoup. Une partie de toi croit qu'elle n'a pas le droit d'être heureuse. Comme si aller mieux, c'était trahir ce que tu as vécu. Comme si sourire, c'était oublier. Mais non, aller mieux, ce n'est pas renier le passé. C'est l'honorer. C'est dire merci pour la leçon, mais je choisis la lumière. Tu n'as pas à te sentir coupable d'aller bien. Tu n'as pas à te justifier de revivre. Tu as souffert, oui, mais tu as aussi le droit de guérir. La joie ne revient que quand tu te l'autorises. Alors accorde-toi ce droit, ici, maintenant. Tu n'as pas besoin d'attendre que quelqu'un te le donne. Tu crois que tu dois oublier pour aller mieux, mais c'est faux. Tu n'as pas besoin d'effacer les souvenirs pour retrouver la joie. Tu dois juste changer la manière dont tu les regardes. La nostalgie n'est pas ton ennemi, c'est une mémoire. Ce qui te fait souffrir, ce n'est pas ce que tu as vécu, c'est la façon dont tu t'y accroches. Tu veux que le passé revienne alors qu'il ne le fera pas. Et tant que tu luttes contre cette réalité, tu restes prisonnier. Mais un jour, tu te surprendras à repenser à un moment, à une odeur, à un sourire sans douleur. Ce jour-là, ce ne sera plus de la nostalgie, ce sera de la tendresse. Parce que tu comprendras que tu peux aimer ce que tu as vécu sans vouloir le revivre. C'est ça la guérison, quand tu peux regarder le passé avec douceur, sans t'y enfermer. La joie ne vient pas quand tu oublies, elle vient quand tu fais la paix avec tes souvenirs. La joie ne revient pas par hasard, elle revient quand tu recommences à vivre pour quelque chose, quand tu te lèves le matin avec une intention.
Après une rupture, ton monde tourne autour de ce que tu as perdu. Mais la vie attend que tu la redéfinisses. Tu dois lui redonner un sens. Pas forcément un grand projet, mais une direction. Peut-être que c'est aider, créer, apprendre, voyager ou simplement te retrouver. Peu importe. Ce qui compte, c'est que tu recommences à agir par amour. Et non plus par manque. Le sens, c'est ce qui transforme la survie en vie. Et quand tu vis avec du sens, la joie devient un effet secondaire naturel. Parce qu'elle vient de l'intérieur, pas des circonstances. Quand on souffre, le monde perd ses couleurs. Tout devient gris, monotone, vide. Mais la beauté, elle n'a jamais disparu. C'est juste ton regard qui s'est fermé. Et la joie, c'est exactement ça. Une manière de regarder. Il faut réapprendre à voir, à observer la lumière sur les arbres, le rire d'un inconnu, la chaleur d'un rayon de soleil. Ces détails-là, tu ne les voyais plus parce que ton regard était tourné vers l'intérieur. La beauté te ramène au présent. Elle te tire hors de ta tête. Elle te rappelle que la vie continue, même quand ton cœur saigne. Et à force de remarquer cette beauté autour de toi, tu commences à la ressentir en toi. Tu redeviens un être vivant, pas juste une personne qui survit. Tu ne peux pas retrouver la joie si tu continues à te juger. Si chaque jour tu te répètes que tu n'es pas assez, que tu as échoué, que tu aurais dû faire mieux. Ce discours intérieur est un poison. Il t'épuise, il te déconnecte, il t'empêche d'aimer ta propre présence. La joie, c'est ce qui naît quand tu cesses de te battre contre toi-même. Apprends à te parler avec douceur, à te pardonner, à te regarder comme quelqu'un qui mérite la tendresse, même dans ses erreurs. Tu n'as pas besoin d'être parfait pour t'aimer, tu as juste besoin d'être sincère. Parce que la joie ne pousse pas dans la honte, elle pousse dans l'acceptation. Et plus tu t'aimes, plus la vie te répond avec légèreté. Tu ne peux pas retrouver la joie dans un décor figé. Il faut créer du nouveau, pas forcément une nouvelle relation, une nouvelle aventure, une nouvelle habitude, un nouveau défi. La création, c'est l'antidote du vide. Parce qu'elle te remet en mouvement. Quand tu crées, tu redeviens acteur. Tu cesses d'attendre, tu agis. Fais quelque chose que tu n'as jamais osé. Lance-toi dans un projet, même petit. Recommence à bâtir. La joie, c'est le mouvement de la vie en toi. Et tu ne peux pas la sentir si tu restes immobile. Plus tu crées, plus tu retrouves ce frisson que tu croyais perdu. Celui d'être vivant. Tu attends que la joie revienne, comme un cadeau du destin. Mais elle ne reviendra pas d'elle-même. La joie, ce n'est pas une émotion magique, c'est une décision quotidienne. Ce n'est pas quelque chose qu'on reçoit, c'est quelque chose qu'on cultive. Même dans les jours gris, tu peux choisir une lumière. Même dans la douleur, tu peux choisir la gratitude. Même dans le vide, tu peux choisir de respirer profondément et de dire « je suis encore là ». Ce choix, tu devras le refaire encore et encore. Et chaque fois que tu le feras, tu te rapprocheras de la paix. Parce que la joie, ce n'est pas l'absence de douleur, c'est la capacité de sentir la beauté malgré la douleur. C'est le courage de dire oui à la vie, même quand elle ne répond pas comme tu veux. Tu ne retrouveras pas la joie d'avant, parce que tu ne seras plus jamais la personne d'avant. Tu deviendras plus vrai, plus conscient, plus vivant. Et cette nouvelle joie, elle sera plus profonde. Elle ne dépendra plus de quelqu'un, ni d'une histoire, ni d'un « et si ». Elle viendra de toi, de ta présence, de ton regard. Tu es en train de renaître. Et cette fois, tu ne vis pas pour plaire, tu vis pour ressentir. Tu ne vis pas pour combler un vide, tu vis pour exprimer la vie. La joie reviendra, pas comme une explosion, mais comme une lumière douce, constante, qui ne te quittera plus. Si tu veux continuer à avancer, à te reconstruire, à retrouver cette joie pas à pas, abonne-toi à cette chaîne. Ici, on parle de renaissance, de courage et de guérison. Clique maintenant, parce que la joie que tu cherches, elle commence ici, avec toi.